digan gloria a Dios. Amén. Gloria a Dios. Gracias, Señor. Gracias. Santo. Santo. Bendito. ¿Cuántos conocen los Boy Scouts? Amén. Yo estuve en los Boy Scouts. Yeah. Sí, yo les voy a decir en qué año para que no empiecen a hacer matemáticas. Y la verdad es que gran parte de mi formación se la puedo decir que fue gracias a ellos, ¿no? Porque ahí le enseñan una disciplina a uno muy bonita, a respetar y muchas cosas básicas de la vida. Yo tenía en ese entonces como 9, 10 años cuando yo empecé con los Boy Scouts. Y el Señor me confirma ahora que tengo una memoria muy buena porque me estoy acordando de eso. ¿Ah? Yo me acuerdo hasta el lema, siempre listos para servir. Está muy bonito. La promesa scout que decía, por mi honor y con la gracia de Dios, prometo hacer todo lo posible para con Dios y sus subordinados, cumplir firmemente la ley scout. Pero me estoy acordando ahora porque decía, por mi honor y por la gracia de Dios, siempre ponían a Dios de por medio. Pone. Y una, adelante, perdón, sí, Dios adelante. Y otra de las cosas que yo me acuerdo mucho es que aprendí a hacer lo que llamaban ellos, era algo que no lo obligaban, pero lo enseñaban a uno, es la buena acción del día. Amén. Teníamos que hacer todos los días mínimo una buena acción. Los Boy Scouts de la ciudad pues se iban para la calle a ayudar a las señoras que venían con las bolsas, a ayudar a un anciano a cruzar la calle. Yo vivía en el campo y mi buena acción era ir a ayudar al vecino y a traerle la comida de los cerdos o a ordeñar sus vacas. Pero yo desde que despertaba era, ¿Qué hago hoy? ¿qué hago hoy? ¿Cuál es mi buena acción de hoy? En la escuela ayudar a los maestros, pero tenía que ser la buena acción porque era parte, ya no lo que me dan, no obligado, sino porque me nacía hacerlo. Yo quería hacer mi buena acción todos los días. Y otra anécdota que siempre y vive conmigo ahora es, hacían grupos que llamaban Camporí Nacional, que se reunían Boy Scouts de toda parte del país, y no competencias, pero sí participábamos en muchas acciones, ¿no? O cuando hacían el Jamboree Mundial, que venían Boy Scouts de todas partes del mundo. El pueblo nos daba un área que era para nosotros completamente. Ahí se instalaban las tiendas de campaña, porque todos estábamos en tiendas de campaña. Ahí se ponían los astas para izar las banderas, que era muy importante. Pero había otra cosa que hasta el día de hoy yo recuerdo, y el Señor me lo estaba recordando estos días, que no era oficial el Camporí o el Jamboree hasta que no se encendiera la fogata. Se izaba la bandera, se hacían miles de cosas, pero si la fogata no estaba encendida, no era oficial todavía Camporí. Recuerdo una vez que hubo un Camporí muy importante porque era a nivel de la provincia, y nosotros éramos, pues, uno se hace muy orgulloso de su grupo, ¿no? Y uno siempre quiere sobresalir. Y eso era muy organizado, era como algo militar, ¿entiendes? Y a todo el mundo le asignaban algo para ese día, o para esa semana, o los tiempos que íbamos a estar ahí. Y el grupo de nosotros era el grupo anfitrión, era en el pueblo mío, en el pueblo de nosotros, en el grupo de nosotros que se estaba celebrando eso. Y se armó todo el campo bien, las tiendas de campaña, se organizó todo. Llegó el momento de encender la fogata y no aparecían los fósforos. No era como que usted puede decirle, vaya a la esquina y compre los fósforos, no, porque estábamos alejados. ¿Qué pasó con los fósforos? Si no aparecían los fósforos y no se podía encender la fogata. El jefe del grupo de nosotros estaba que se le paraba el pelo, ¿no? Porque todo el mundo tenía algo específico. Entonces, dice, aquí hay que hacer una investigación. A alguien le tocó que traer fósforos o traerlos aquí y no los trajo. Entonces, se hizo una investigación hasta dar con el paradero de los fósforos. Resulta que uno de los muchachitos, los aspirantes, era el encargado de los fósforos, pero estaba tan emocionado por servir que se lo olvidó de los dejó. Aparecieron los fósforos, se encendió la fogata y comenzó el evento. Ahora, yo les cuento esto
porque tiene que ver con lo que el Señor me dio para compartir hoy. Se encendió la fogata y empezó el camporí, se pudo hacer todo. ¿Y sabe qué es lo interesante de esto? ¿Y por qué lo traigo? ¿Y por qué el Señor me lo dio? Porque en la vida espiritual de nosotros pasa lo mismo. Amén. No hay experiencia significativa con el Espíritu Santo si no encendemos la pasión por Dios. Amén. Amén. Y la pasión por Dios se enciende con fe. Amén. ¿Estamos, iglesia? Amén. La pasión por Dios se enciende con fe. Y no hay experiencia significativa con el Espíritu Santo si no nos apasionamos por Dios. ¿Amén? Vamos a ir para empezar. Vamos a orar. Inclinen su rostro. Padre Celestial, en el precioso nombre de Jesús, Señor, venimos delante de tu presencia, Señor, en este día maravilloso, Señor, que una vez más nos has enseñado tu poder, tu gloria, tu misericordia, Señor. Te damos gracias, Señor, por esta palabra que tú has preparado para traer y compartir con el pueblo, Señor. En este momento, Señor, le damos entera libertad al Espíritu Santo para que se mueva en este lugar, Señor. Que toque corazones, que toque mentes, Señor. Que así como a mí me costó mucho entender esto, Señor, y tú me diste claridad, le des claridad al pueblo también, Señor. Abre nuestras mentes para llamado. Si en este momento, Señor, hay algo o alguien, Señor, que quiera interponerse, Señor, entre tu palabra y la recepción del pueblo, Señor, lo declaramos nulo, inoperante, Señor. Te damos gracias, Señor, y a ti, únicamente a ti, Señor, toda gloria, toda honra y toda alabanza. Amén. Vamos a ir a Apocalipsis 2, del 1 al 7. Le dicen amén cuando lo tienen. Amén. Dice, la palabra del Señor se lee en el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Escribe al ángel de la iglesia en Éfeso, el que tiene 7 estrellas a su diestra, el que anda en medio de los 7 candeleros de oro. Dice esto: yo conozco tus obras y tu arduo trabajo y paciencia, y que no puedes soportar a los malos, y has probado a los que dicen ser apóstoles y no lo son, y los has hallado mentirosos. Has sufrido y has tenido paciencia, y has trabajado arduamente por amor a mi nombre, y no has desmayado. Pero tengo contra ti que has dejado tu primer amor. Recuerda, por tanto, de dónde has caído, y arrepiéntete, y haz las primeras obras, pues si no, vendré pronto a ti y quitaré tu candelero de su lugar. Si no te hubieras arrepentido, pero tienes esto, que aborreces las obras de los nicolaitas, las cuales yo también aborrezco. El que tiene oído, oiga lo que el Espíritu dice a las iglesias. Al que venciere, le daré a comer del árbol de vida, el cual está en medio del paraíso de Dios. Amén. Amén. Aleluya. La palabra de Dios permanece para siempre. Amén. Por eso hoy nos sigue hablando. Las palabras de Dios a la iglesia de Éfeso, aquí, son un mensaje para las iglesias de ayer, la iglesia de hoy y la de mañana. ¿Estamos? Amén. ¿Por qué? Pues repito, porque la palabra de Dios permanece para siempre. O sea que el mensaje que Dios le está dando a la iglesia de Éfeso, aquí
aquí donde leímos, es el mensaje que nos está dando nosotros hoy. Usted sabe que las cosas están en la Biblia, aunque pasó 1000 años atrás, el Señor nos está hablando hoy. Yo peleé mucho con el Señor, les confieso, porque hay cosas que el Señor le da a uno y a uno le parece como, yo no puedo hablar de esto, uy no, ¿qué me van a decir aquí? Pero hay que ser obediente, ¿no? La iglesia de Éfeso debía de reavivar su pasión desganada. Los hermanos de Éfeso habían perdido los fósforos. Tenían la fogata apagada. Y la llama del amor a Dios, el amor de Dios se había apagado. Veamos el verso, léeme el verso 2 y el 3. No sé por qué. Yo conozco tus obras y tu arduo trabajo y paciencia, y que no puedes soportar a los malos, y has probado a los que se dicen ser apóstoles y no lo son, y los has humillado, lo has hallado mentirosos, y has sufrido y has tenido paciencia y has trabajado arduamente por amor de mi nombre, y no has desmayado. O sea, que no eran gente inactiva. De hecho, el Señor los halagaba por sus obras. El Señor reconoce que eran personas activas, trabajadoras, pacientes, que no desmayaban, que con discernimiento de espíritus de engaño, de mentira, que los quería apartar de la verdad. Entonces, ¿qué es lo que les decía el Señor? ¿Y por qué? No obstante, en el verso 4, el Señor les dice: tengo contra ellos que habían dejado su primer amor. O sea, ahí está el problema. Por definición, algo que se deja de lado pierde su valor con el tiempo, ¿cierto? Piensen en el montón de cosas que uno tiene guardados por tiempos, en el rincón de un closet, en el cuartito del fondo, en la cochera o el garaje, que a veces nos olvidamos que están ahí. ¿Qué utilidad tiene para nosotros eso hoy? Ninguna. Ninguna utilidad tiene. Así sucedía con los hermanos de Éfeso. Habían dejado de amar a Dios como antes. Pienso entonces que todo eso que hacían al servir a Dios era algo que se había convertido como en un rito, era algo ritual, por costumbre, y no por amor a Dios. No era algo que surgía del amor a Él. Porque algo que no nace de amor se percibe como algo mecánico o por obligación. Amén. ¿Estamos, iglesia? Amén. Claro. Tiene valor. Y lo mismo ocurre en la vida secular, en las iglesias y en las cosas de Dios. ¿Han ido alguna vez a un negocio o a un establecimiento donde la persona que está trabajando pareciera que no quiere estar donde está? A mí me ha pasado muchas veces. ¿Qué sensación les causa eso cuando ustedes entran ahí? Lo primero que uno piensa es que esa persona no tiene ni la menor intención de estar donde está, y sobre todo no ama lo que está haciendo. Y así nos pasa a nosotros. De igual manera, el Espíritu Santo, cuando nos mira, percibe si nuestro actuar, o sea, el Espíritu Santo sabe si nuestro actuar, lo que estamos haciendo, es para Dios con amor o no. Amén.
el Espíritu Santo necesitó hacerle notar a la iglesia de Éfeso que estaban haciendo las cosas sin amor, que debían reavivar ese amor, esa actitud. De la misma manera está haciendo con nosotros hoy, con la iglesia de Cristo. El Señor está diciendo que nosotros debemos de reavivar esa pasión por Dios. ¿Por qué no la dice? Porque quiere decirnos algo. ¿Quién tiene niños aquí? Casi todos, ¿no? Son muy lindos, los adoramos, los queremos, les aplaudimos todo, pero cuando están en algo que no es correcto, ¿qué hacemos? Lo reprendemos, ¿no? Nosotros somos los niñitos del Señor y nos está reprendiendo. ¿Ok? Nosotros, iglesia, el precepto bíblico de amar al Señor nuestro Dios con todo lo que somos, con todo lo que pensamos, con todas nuestras fuerzas, es el mismo hoy. Eso no ha cambiado. Solo volviendo a amar a Dios con frescura hará que lo que hagamos sea agradable ante sus ojos. Y es interesante ver que como a veces con pequeñas cosas agradamos a Dios. Amén. Pequeñas cosas agradan a Dios. Y aquí el Señor me da algunas cosas de lo que es una iglesia que ama a Dios, una iglesia con la fogata encendida, una iglesia con esa llama que arde y una iglesia desganada. La iglesia apasionada está llena de personas con la Biblia en la mano. Amén. Yes. La iglesia desganada, nadie lleva la Biblia. Ouch. Ouch. La iglesia apasionada tiene un culto intenso, una alabanza profunda. Gloria a Dios por la alabanza de nosotros, porque la verdad que hoy estuvo. La desganada tiene un curso rutinario. Yo recuerdo cuando yo iba a la iglesia, antes no mencionar nombres ni iglesias, pero donde yo me sabía el servicio de memoria. Sí, yo iba adelante del que estaba predicando. ¿Por qué? Porque todos los domingos era una rutina. Eso es una iglesia desganada. La apasionada tiene una visión de fe. La desganada no tiene ningún tipo de programa. La apasionada tiene como meta su proyección misionera. La desganada solo piensa en sí mismo y en sus necesidades. La que más nos duele. La iglesia apasionada está llena de diezmadores y de gente que ofrenda. La desganada está llena de gente con mente de subsidio, con personas con arañas peludas en el bolsillo. Si me entienden. La apasionada está llena del perfume del Señor. Ay, María, cuando la presencia del Señor está hasta se huele. ¿Cierto? Amén. La desganada tiene olor y sabor a rancio. Eso no me gustó. Ahora, yo les pregunto, ¿qué de estas iglesias estamos viviendo hoy en la iglesia? Ay, papá Dios, no pregunto, por favor. ¿Te sientes apasionado o desganado? Recuerden, cuando se dice iglesia, se habla del templo y de nosotros también. Amén, amén. Entonces, ¿cómo te sientes? ¿Apasionado, apasionada o desganada? Si estuvieras en la iglesia de Éfeso,
en la exhortación del Espíritu Santo con respecto a la falta del amor a Dios, ¿te caería a ti esto como una pedrada o pasaría la prueba? Yo no creo. Sinceramente. Amén, hermano, estamos aquí. No se me quiero quedar porque me asustan. Digo, se fueron dos y me dejaron solo. En el verso 5 vemos que el Señor dice, en el verso 5, ¿no? Recuerda por tanto de dónde has caído, y arrepiéntete y haz las primeras obras, pues si no vendré pronto a ti y quitaré tu candelero de su lugar, si no te hubieres Santo, arrepentido. santo. La iglesia de Éfeso tenía que recobrar o recordar de dónde había comenzado a aflojarle al amor de Dios o al amor a Dios y arrepentirse a la vez de lo que estaba haciendo mal. Recordar no es ni más ni menos que hacer memoria, ¿no? Amén. Y a veces hacer memoria requiere un trabajo de investigación, como les conté que nos pasó a nosotros en el Boy Scout, ¿no? Para poder encontrar los fósforos. O para buscar las llaves que se nos perdieron. Y en este caso, para encontrar, encender la llama Encender la llama. o la pasión a Dios. En momentos así hay que dar pasos atrás, recordando de dónde, por dónde entramos, para dar con el paradero de las llaves que se extraviaron, de los fósforos o el amor de Dios. ¿A dónde fallé? Note que dice, no dice dónde, sino de dónde has caído. Muy importante. Es decir, la iglesia tenía que recordar que antes de caer en el desgano y la frialdad, estaba en el amor de Dios. O sea, ese fue el fallo de ellos. Olvidaron su primer amor. Como la iglesia y esa es la pasión que Dios quiere para con nosotros también, que vivamos sumergidos en el amor de Dios. Como la iglesia de Éfeso, ¿cómo la iglesia de Éfeso perdió su pasión? Al principio mencioné que la pasión por Dios se encendía con fe, ¿cierto? Vamos a ver quién era Éfeso para poder entender un poquito más esto. Éfeso era una ciudad portuaria, de acuerdo a lo que aprendí yo. Era muy importante y muy rica, porque por ahí pasaba todo el mundo. Todo se comunicaba por Éfeso. Y la iglesia de Éfeso comenzó con el ministerio del apóstol Pablo en el año 55 DC. Y allí Pablo estuvo 2 años completos. Y algo tremendo se desató entre esa gente, de parte del Señor. De forma que la escritura en Hechos 19:11, si lo busquemos, ¿En ese 19:11, Efesios? Hechos 19:11. Sí, y hacía milagros extraordinarios de Pablo, por mano de Pablo, perdón. Y hacía milagros extraordinarios de mano de Pablo. Esa gente vivía en el fuego. Esa era una iglesia con fe. Era tan grande lo que acontecía en el poder de Dios en Éfeso, que dice en la palabra de Dios en Hechos 19:20, después lo pueden buscar, dice decir que la palabra de Dios crecía y prevalecía poderosamente, y que la gente venía confesando sus pecados y quemando sus libros de brujería, porque había mucha brujería en Éfeso en ese tiempo, y dejando de venerar a Diana, que era la diosa de Éfeso. Y los Éfesos, ese era su dios prácticamente. Todo eso aconteció en ese tiempo. Entonces me preguntaba yo, si todo eso acontecía, grandes cosas, ¿verdad? ¿Por qué
esta exhortación, porque el libro de Apocalipsis fue escrito por el apóstol Juan entre el año 70 y 95 DC. O sea, es decir, 20 o 40 años después de la experiencia de Pablo. Entonces, en ese tiempo fue cuando la iglesia de Éfeso empezó a desganarse por las cosas, por el amor a Dios. Seguían sirviendo, pero ya por costumbre. ¿Cuántos recuerdan aquí cuando llegaron al Señor? Amén. ¿Usted recuerda ese fervor que había? Yo me acuerdo. A mí no me alcanzaba la semana para ir a servir. Ese deseo, esa pasión por servir, esas ganas de salir a la iglesia, y yo iba por la calle, mire, alabando al Señor. Nada me detenía. No me importaba quién me mirara. Y eso era 24/7. Me criticaban, ¿qué me importaba? Lo digo por mí mismo, ¿no? Ya, lo digo por mí mismo, ya eso no, ya esa pasión no está ahí. No encuentro mis fósforos, mi fogata está apagada. ¿Qué pasa? ¿Acaso no es el mismo Dios de aquel tiempo? Amén. Santo. Abba, Padre. ¿Cuántas personas oran por un milagro y el Señor se los concede? Y gloria a Dios, aleluya, una semana, 2 semanas, la tercera semana, uy, el trabajo que el Señor me dio ahora no me permite, no me da tiempo el domingo para ir a la iglesia. O llego muy cansado para ir a la iglesia. ¿Qué tan rápido se nos apaga la llama a nosotros, no? Algo muy interesante en todo esto es que ninguna escritura dice que Éfeso había perdido la fe, sino que la iglesia de Éfeso debía de arrepentirse y hacer las primeras obras, pues si no, el Señor vendría a ellos y quitará su presencia de ellos. Hacer sus primeras obras. ¿Qué tan importante es mantenerse primero contigo? Esa fogata. Por eso acuérdate de dónde, cómo eras antes, y vuelve a obedecer al Señor. Deja de hacer lo malo y compórtate como al principio. Si no lo haces, yo iré y quitaré tu candelero de su lugar. Cristo rechazará cualquier iglesia o cualquier congregación y la quitará de su reino si no se arrepiente de permitir que mengue su amor y su obediencia a Él. ¿Cuánto le dan gracias al Señor? Amén. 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 ¿Qué es hacer lo malo para un creyente de Cristo? Pecado, ¿no? Para nosotros hacer lo malo es pecado. Está claro. Pablo en Romanos 14:23. Romanos 14:23. Amén. Pero el que duda sobre lo que come es condenado, porque no lo hace con fe. Y todo lo que no proviene de fe es pecado. Amén. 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 Hablando en el contexto de la duda, como ofensa a Dios, declara que todo lo que no proviene de fe es pecado. Hermanos, la Biblia es determinante en lo que dice, que sin fe es imposible agradar a Dios. Amén. La fe era vital para los hermanos de Éfeso, para no deslizarse de su obediencia a Dios, para no hacer lo malo y desagradable ante Dios y dejar de amar a Dios. Eso era lo que los mantenía su fe.
para nosotros igual. Tenemos que recordar y darnos cuenta que cuando desconfiamos de Dios, que cuando ya no vamos a Él a consultar nuestros problemas, a buscar la solución que Él tiene para nosotros, para nuestros problemas, cuando dejamos de creer en su poder, empezamos en el declive. Y el resultado es pecado, enfriamiento en el amor de Dios y su obra. Amén. Démosle un aplauso al Señor. Ahora, hermanos, Aleluya. te pregunto, ¿cómo está tu fe hoy en Dios? ¿Cómo estaba hace 8 o 9 meses? ¿Cómo estaba antes de la pandemia? ¿O hace 2 años? ¿O años atrás? Lo más importante, ¿cómo está hoy? ¿Te mantiene tu fe en amor en Dios? ¿Has pasado pruebas y victorias? ¿Tu fe? ¿Amas a Dios de todas maneras? ¿Tiene tu fe expectativa por lo sobrenatural y las grandes maravillas de Dios? De manera que esperas en amor a que Dios actúe. Que muchas veces buscamos a Dios, pero Dios se tarda mucho. Y nuestra fe se apaga. Y buscamos soluciones en otros lados. Me cuenta que una vez una señora tenía una cita muy importante, una cita médica. Le había costado mucho conseguirla. Y el día de la cita, cuando manejaba hacia el lugar, había mucho tráfico y se le estaba haciendo tarde. Y empezó a orar. Como éramos 3 horas. Llegó al parqueadero y no encontraba parqueo. Y Dios mío, por favor, se me hace tarde. Esa cita es muy importante. Señor, tú que todo lo puedes, que consiga un estacionamiento. No había terminado de orar esa parte cuando alguien se murió. Y dijo, oh Dios mío, olvídese, ya conseguí uno. Y así nos pasa. ¿Te mantiene tu fe en amor a Dios? ¿Tienes expectativa por los sobrenaturales y maravillosos? Ahora su fe se transforma en un fósforo. Tu fe se transforma en un fósforo para que vuelvas a encender tu pasión por Dios. Amén. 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 Hermano, si la tienes encendida, gloria a Dios. Y si no, vuélvala a encender. Y no espere que la fogata se apague para poner más leña. Amén. Amén. Yeah, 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 yeah. Es hora de que tu fe sea vuelta a encender, que se transforme en un fósforo y que vuelvas a encender tu pasión por Dios. Amén. El apóstol tuvo que tratar con la pasión desganada de la iglesia de Éfeso. Se encontró con gente que hacía muchas buenas obras, pero eran flojos en cuanto al amor a Dios. No eran obedientes a Dios. Y hacían lo malo. De manera que, obrando así, de esa manera, demostraban haber perdido su fe y su confianza en Dios. La iglesia de Éfeso tuvo que recordar cómo andaban en fe, en su amor a Dios. ¿Qué puede pasar? ¿No puede atrasar mucho? Y
exhortados por el Espíritu Santo, fueron reconvenidos para mantener la presencia de Dios iluminando sus vidas. Los hermanos de Éfeso tenían que recobrar los fósforos de su pasión por Dios lo antes posible. Hermanos, tenemos que recobrar los fósforos de la pasión. Amén, amén, aleluya, aleluya. Bien, bien. Iglesia, hay una fogata que encender Amén. y tenemos que mantener así. A mí se me ocurrió algo con lo que dice la pastora. Amén. Lo pensé mucho, pero bueno, el Señor dice que lo haga. Amén, amén, más Bueno, vamos a entenderlo. Ustedes saben que son fósforos. Amén. Son fósforos. Esos fósforos no hacen milagros ni es nada sobrenatural. Pero así como muchos a veces necesitamos de un hilito para acordarnos de algo, o un objeto o algo para hacernos recordar, porque tendemos como humanos que somos a olvidarnos de las cosas más de las cosas de Dios. Simbólicamente, yo les voy a pasar un fosforito a cada uno. No lo vamos a encender, sino para que lo anden con ustedes, en su cartera, en la casa, donde quieran tenerlo. Amén. Y cada vez que usted sienta que esa llama se te está apagando, que esa pasión está apagando, que esa fogata necesita encender, mira el fósforo y vuelve a encender esa llama. Amén, amén. Esa llama se enciende con fe. Yes. Esa llama te la enciende el Espíritu Santo. Amén. ¿Qué más? ¿Qué más? Hermana Noemí. Thank you. ¿Qué más? Coja tu fósforo. Gracias Dios. Aleluya. Santo. Aleluya. Santo. Amén. Amén. Iglesia, hay una fogata que mantener, encender y mantener así. La decisión es tuya. Coja tu fósforo. Busca tu fósforo. Haz tu propia investigación. ¿Dónde dejaste el tuyo? Y enciende tu fogata. Apasionate por Dios. Vuelve a tu primer amor. Amén. Yo no puedo encender la tuya, ni la tuya, ni la tuya. La de nadie. Pero sí voy a encender la mía. Toma ese fósforo simbólicamente y cada vez que sientas que tu fogata necesita encender, que tu pasión por las cosas de Dios está desganada, enciende tu fogata. Amén. Busca de Dios. Métete con Dios. Él quiere una relación íntima Yes, con Lord. usted y conmigo. Yes, Lord. A veces tenemos el descaro de culpar a Dios. Oh, Dios se enfrió conmigo, no me mira. No, hermano, nosotros nos enfriamos con Dios. La pastora. Nosotros nos alejamos de Dios. Yo no sé, pero el Señor nos viene hablando estos días. Amén, amén. Y de amén. muchas formas. Aleluya. Apasionate por Dios. Apasionate por tu salvación, Amén. con redención y todo lo que Cristo hizo por nosotros en la cruz. Yes, Lord.
enciende tu fósforo. Ese es el mensaje que el Señor me dio para nosotros hoy. Que el Señor nos lo bendiga. Padre celestial, en el precioso nombre de Jesús, Señor, con un corazón agradecido, Padre amado, te damos gracias, Señor, por esta palabra que has traído hoy, Señor. Señor, que no sea una más. Que tu Santo Espíritu, Señor, nos exhorte cada vez que tenemos la llama apagada, Señor. Que si encendimos nuestra fogata hoy, Señor, al salir de esa puerta no se apague, Padre Santo. Que no se apague con cualquier viento, Señor. Queremos ese fuego que arde y a la vez no quema, Señor. Ese fuego de tu amor, Padre Santo. Te damos gracias, Señor. Bendecimos a cada uno, Padre amado, que están aquí hoy. Señor, y como tú nos mostraste hoy con los testimonios, Señor, la importancia que es hablar, Señor, testificar de ti cuando estamos fuera de estas cuatro paredes, Señor. Que ese deseo, Señor, salga con nosotros también, Señor. Que contagiemos, Señor. Que el mundo nos mire y quiera lo que tenemos nosotros, Señor. Esa luz que brilla en nosotros, Señor. Tu luz. Aleluya. Que seamos hacedores, Señor. Y que hagamos donde vayamos la buena acción, Señor. Que exaltemos tu nombre, Señor. Que te glorifiquemos con nuestro actuar, Señor. Te damos gracias, Señor. Nos vamos de este lugar, mas no de tu presencia, Padre amado. Y activamos ángeles guerreros, Señor, protector a nuestro alrededor, Señor. Que nos acompañen de regreso a nuestro destino, Señor. Y el Espíritu Santo que no nos deja olvidar y no nos deja apagar la llama.